Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. UCPCF, samahang Ilocano, abib TS ay sabay taimayo inato. Amang tibagyo, abo Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. Ato'y nga sunata, para dagiti kakabsat ko nga may sa iti ayat. Sulido ang pundasyon, binuo ti Pilipino, nairot kasamahan, Ilocano nga napuno. Duraya duwariga, ti may sa agtitinulong kami yan, may sa kami latag na nagnanayon. Naawan iti impatsyan, mapagulo mapaayat, kandure pa'y pagkatayan. Nagyamyamanak, na may saat na mapagilang, dito'y grupo, aanakon nga maisinan. Kansapay lako mga kanayon nga nakatagdarahan nga matumbang gamit ti SI ka na trigger. Duray asin no man iti kumaret kanyami, sigurad dun may nga awanan, di makabawi. Haan nga agpaabak, dita iti inatal, natangkan kas labato, natangkan kas lapakal. UCPCF, samahang Ilocano, abig ti SI, sabay taimayo ingato. Amang tibagyo, abo Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. UCPCF, samahang Ilocano, abig ti SI, sabay taimayo ingato. Amang tibagyo, abo Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. 04-303, barbaro nga numero, iti grupo mabangis. Nganong kalbitong kat awal palagpasan, duray asin no pagkamang kaya may patumbaan. Ang kami mang rubrugay, ang si kami mang malmalpas. Sa ada, iti na isurat nga batas, kan manuman nga tawanan, aya kasi ti apo. Haan na kami, binaybayan jitay chingato, nakanayon kumoy kuyong, iti inaldaw. Tanong malagpasan, iti problema nga masaglaw. Sa kupon may amin nga parte iti lubong, nga sino man humarang pare gat gugulong. May salang nga buntal, kat awat pag namnam ayam, sungahan ka agas na stove na wat di kayam. Ato'y ti grupo nga hindi mamamatay, na ina nga Ilocano nga matay. UCPCF, samahang Ilocano, abig ti SI, sabay taimayo ingato. Amang tibagyo, abo Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. UCPCF, samahang Ilocano, abig ti SI, sabay taimayo ingato. Amang tibagyo, abo Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. UCPCF, samahang Ilocano, abig ti SI, sabay taimayo ingato. Amang tibagyo, abo Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. UCPCF, samahang Ilocano, abig ti SI, sabay taimayo ingato. Amang tibagyo, abo Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. Ato'y nga sunata, para dagiti kakabsat ko nga may sa iti ayat. Sulido ang pundasyon, binuo ti Pilipino, nairot kasamahan, Ilocano nga napuno. Duraya duwariga, ti may sa agtitinulong kami yan, may sa kami latag na nagnanayon. Naawan iti impatsyan, mapagulo mapaayat, kandure pa'y pagkatayan. Nagyamyamanak, na may saat na mapagilang, dito'y grupo, aanakon nga maisinan. Kansapay lako mga kanayon nga nakatagdarahan, nga matumbang gamit ti SI ka na trigger. Duray asin no man iti kumaret kanyami, sigurad dun may nga awanan, di makabawi. Haan nga agpaabak, dita iti inatal, natangkan kas labato, natangkan kas lapakal. UCPCF, samahang Ilocano, abig ti SI, sabay taimayo ingato. Amang tibagyo, abo Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. UCPCF, samahang Ilocano, abig ti SI, sabay taimayo ingato. Amang tibagyo, abo Chairman Roger Wanasan, makaabak kanyami ay nakatawanan. 04-303, barbaro nga numero, iti grupo mabangis. Nganong kalbitong kat awal palagpasan, duray asin no pagkamang kaya may patumbaan. Ang kami mang rubrugay, ang si kami mang malmalpas. Sa ada, iti na isurat nga batas, kan manuman nga tawanan, aya kasi ti apo. Haan